Le Seigneur Dieu. Bote na biso e. Bon salut à tous. Pesa muninga mbote. Muninga mbote. Oya malamu e. Seja bem-vindo. Muninga mbote. Seja bem-vindo. Oya malamu e. Boliaki boyaki nzala e. Si sera ikumera viena conforme. To fandi na kimia. Sentemos. To bateli kimia. Protegemos o silêncio. Colinha até só que eu usa na simanzete. Não gosto de chegar para sentar por trás de árvore. Pô, bisso na mão de a favela, estou trabalhando na presença física. Porque nós, o mundo favor, trabalhamos com a presença física. Eu uso mona motei, motei pé, uso mona eu. Essa vez aqui o preletor, ele também está te vendo. Bisso, estou pensando aqui de Janzambe, merci, pô na turu, oi, eu te coleca. Já agradecemos a Deus através do que eu fiz. Meto colei embate, estou pensando, merci. Não vamos nos cansar, mas vai continuar. Com o silêncio na bisso, o jubilé. Terminou junto conosco o júbilo. Estou eu com a adorei, é. Viemos lhe adorar. Como é mabiso na mua mosus. Nos levarem também no outro mês. Toyoka ye koloba. Para ouvir falar. Ndenge mosus para pôr na oito toyoka deja. Relação que nós já acabamos de ouvir. Nyonso ana lokumo ezonga epanzambe. Tudo que a glória. Lokumo ezonga epanzambe. Grand thème na biso ya mbula mobimba ezali l'attachement au pied de Jésus yango nde pesa la gloire. Notre grand thème de ano inteiro é a ligação com Jesus. Que nos pés de Jesus que dá a glória. Poto tamola bambule bele na basuã domestique na biso. Porque andemos ano inteiro. Bambula nyonso. Todos anos a fazer nosso que é necessidades. Basuã na biso domestique. Bamposa na biso. Nossas vontades. E futi e locote. E nos desejos mas não pagou nada. Menzamba bengi biso. Mas Deus nos pagou. Toza la tache na makolona ye akotambola na biso akotombwa mana biso. Akoye bamposa na biso. Akoye bisa tatana ye oye zali besoin na biso pe ko kokisa yango. Nosso desejo no seu pai. Bawo batamboli na parkour kino na mwa yaout. Ki andaron junto. Nzamba loba. Batu nyoso bakotambola malamu te. Oh, Deus disse toda pessoa. Bawolata bakilote kino na mwa yaout. Toyebi te. Awa balati sio pantalon bien otikali kaka na kilote. Será que aqui eficaz com calção ou te meteram já agora te vestiram a calça? Etikali mwa de 3 jours pour mbolesila. Resta 3 dias para terminar ano. Batei biso pona nin tolonga kate. E nos pregaram por que nós não vencemos? Poto zana ba relação embele. Porque nós temos muitas relações. Eh resuma na ibani na we resuma na ibani na we. So ye zali na volonté ya Nzambe te. Cosa pessoa se não for pela vontade de Deus. Valeu bio salim sala ya zero. Será que trabalhaste em vão? Me muto ya zala ki na relação moko. Mas a pessoa que tinha um somente relação a mantenir yango. Ele mantém relação yango na Nzambe. A uma relação com Deus. Yango nde babenga a majorité. E que chama que a maioria. Baninga bazala na bango e bele na libota. Bazana batu na bango. Bazana batu na bango bazana biloko na bango bazana heritage na bango na muto oyo azana Nzambe kaka mas kwa pessoa que tem amen. Est-ce que message ça? Será que é a mensagem? Yo katika na za vef mwa si akufanga depuis na tikana na bana mwa mobali akufanga noko abana soutenir biso akufa te eza yango te relation na Nzambe relation somente com Deus majorité é a maioria yango na deterrent balobi é por isso no livro deterrent so ya solo tamboli selon loi oyo tu andai verdade batu bako kamwa yo. Absolument admirable. Peuple absolument intelligent. Et la question intelligence est coca, balongola te 0,. Sagesse absolument. Et la question bon zambé coca. Et la question bongi na yo. Significa a vida melhor. Mais loko nini nzamba zomona. Mais ce que Dieu t'avait. Ba tu na monoko to za nzambe. Na boga so wasamos de Deus. Mais illusion. Mange a illusion. Oyo bazolo
Ils mangent conforme. Il y a des temps prononcés dans beaucoup d'autres choses. Ils crient jubilé. Jubilé, ils allaient liberté absolue. Aujourd'hui signifie liberté absolue. Naza libre en dame. Ils sont libres. Ils sont des films bons et mouton. Ils sont salés. Ils sont bons. Ils sont liberté absolue. Ils prêchent rien à l'aide pour vous. Ils sont habits au collier comme là. Na longoli mwanda mbona fute libana na klasi na longoli. Est-ce que vous libre pour ma définition bongo sale la bongo kozongi? Est-ce libre de dire emprestado para você usar depois de devolver? Est-ce libre? Est-ce que liberté wana est absolue? Será que aquela liberdade é absoluta? Naza libre ya kogere mbongo oyo. Ba pesinga inga inde gera. Me deram. Se vous êtes gérant, il a qui se maître aza. Si est gérant, significa. Il a qui se propriétaire aza. Significa a propriedade. Vous êtes libre na yangote. Et nous vous êtes libre comme ça. Et ça le gola souffle de vie aux arango. C'est comme un fôlego de vie que nous temos. Nalia na mela. Comer, bebê. Polobi na kokufa. Porque amanhã vou morrer. Est-ce que vous êtes libre ko loba bongo? Será que és livre de pronunciar? Soki okufi maître ko le souffle. Et si tu morrer, o mestre, o dono do fôlego de vida. Oye biese a mema yo. Você sabe aonde que ele vai te levar? Il faut que Jean 3. No livro de João 3. Verset 37. Versículo 37. 37 ou 27? 27. 27. Et lobi l'homme ne peut recevoir. Diz que o homem somente pode receber ce qui lui est donné du ciel. Car il colo, comme il constate. O céu. Ou prononcer naza libre. De prononcer que eu sou livre. Il faut lui coller pesa yo. O céu deve. Wana tambola na tête, ou te lui coller pesa na. Mais ce qui angote. O céu me deu. Les illusions, comme il cause à Balobi, trompe, hey. D'ici, hey, qu'est-ce que Naza bien. Ingano olho. Ingano olho. Vous êtes libre, t'es. Et n'ai-je livre? Les illusions. Et illusion. Nous avons besoin de la maison, la bison, la illusion. Oh, Dieu a volonté de nous attirer. Naza bien. Vous êtes bien, t'es. Je suis bien, non, je suis. Yo mogo lo baga naza bien. Tu propre dizer que eu sou bem. Mais na monde ya faveur. Mas no mundo favore. Osa bien te. Osa bien te. Tu não estás bem. Osa obligé. És obrigado. Coloca o kanga mananza. De procurar. Que não me colo isso a gozom. Lelo ezali mwa msusu. Hoje que é outro mês. Osa eza mukolo to ye ko lancer thème. O dia que nós vamos para lançar a nossa tema do mês. Nzamba yo kayo. Para Deus que eu. Ezali par rapport na relation. Em relação. Relation égale victoire. Et relation à victoire égale à victoire. Ma relation est belle égale défaite. Muitas relações igual a derrotas. Message yango wana. A mensagem é este. To telemi to tanga lyo bana nzambe. Vamos colocar em pé para ler a palavra de Deus. Osa la concentrer ata. Seja pelo menos concentrado, concentrada. Tota ngalilo bana nzambe. Vamos ler a palavra de Deus. Na 1 roi 18 to teme to outro teia ngo lisusu na jubilé. Teme já acabamos de pregar aqui no júbilo. Mais malgré ça, ils ont été tous autés. Apesar disso, mas não é que nós temos que falar hoje. Texte também, falamos acerca desse texto aqui. Ah, tá bom, eles ont été tous autés. Apesar não que nós vamos falar hoje. Tous autés, nous allons dans Zambé, dans le Canaan, un roi. Au premier du Jirei. Verset 18. Chapitre 18. Capítulo 18. Primeiro dos Reis, capítulo 18. Versículo 21. Versículo 21. Exame lá aí. É longo. Todos estão a falar francês. Vamos fazer que a leitura somente. Todos estão a pôr na compreensão. Eu até baixei o bicho, que ainda vou estar até. Batangila yo yo kakaka. Pela compreensão, você... 1 roi 18, verset 21, qui n'en a 40. Ou 21 até 40. Alors, Élie s'approcha de tous les peuples et dit, jusqu'à quand clocherez-vous des deux côtés? Si l'Éternel est Dieu, allez après lui. Si c'est Baal, allez après lui. Les peuples ne lui répondirent rien. Et il dit au peuple, je suis resté seul les prophètes, seul des prophètes de l'Éternel, et il y a 450 prophètes de Baal. Que l'on nous donne des taureaux, qu'ils choisissent pour eux l'un des taureaux, qu'ils les coupent par morceaux et qu'ils les placent sur les bois, sans y mettre le feu. Et moi, je préparerai l'autre taureau. Et je les placerai sur les bois sans y mettre le feu. Puis invoquez le nom de votre Dieu. Et moi j'invoquerai le nom de l'Éternel, le Dieu de l'Éternel. Le Dieu qui répondra par le feu,
c'est celui-là qui sera Dieu. Et tous les peuples répondirent en disant, c'est bien. Élie dit au prophète de Baal, choisissez pour vous l'un des taureaux, préparez-les les premiers, car vous êtes les plus nombreux. Et invoquez le nom de votre Dieu, mais ne mettez pas le feu. Ils prirent les taureaux qu'on leur donna et les préparèrent. Et ils invoquèrent le nom de Baal depuis le matin jusqu'à midi en disant, Baal, réponds-nous. Mais il n'y eut ni voix ni réponse. Et ils sautaient devant l'autel qu'ils avaient fait. À midi, Élie se moqua d'eux et dit, criez à haute voix, puisqu'il est Dieu, il pense à quelque chose, ou il est occupé, ou il est en voyage. Peut-être qu'il dort et il se réveillera. Et ils crièrent à haute voix, et ils se firent selon leur coutume des incisions avec des épées et avec des lances, jusqu'à ce que le sang coulât sur eux. Lorsque midi fut passé, ils prophétisèrent jusqu'au moment de la présentation de l'offrande. Mais il n'y eut ni voix, ni réponse, ni signe d'attention. Élie dit alors à tous les peuples, « Approchez-vous de moi !» Tout le peuple s'approcha de lui. Et Élie rétablit l'autel de l'Éternel qui avait été renversé. Il prit 12 pierres d'après le nombre des tribus des fils de Jacob, auquel l'Éternel avait dit, « Israël sera ton nom. » Et il bâtit avec ses pierres un autel au nom de l'Éternel. Et il fit autour de l'autel un fossé de la capacité de 2 mesures de semences. Il arrangea les bois, coupa les taureaux par morceaux et les plaça sur les bois. Puis il dit, « Remplissez d'eau 4 cruches et versez-les sur l'holocauste et sur les bois. » Il dit, « Faites-le une seconde fois. » Et ils le firent une seconde fois. Il dit, faites-le une troisième fois. Et ils le firent une troisième fois. L'eau coula autour de l'autel et l'on remplit aussi d'eau les fossés. Au moment de la présentation de l'offrande, Élie le prophète s'avança et dit, Éternel Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, que l'on sache aujourd'hui que tu es Dieu en Israël, que je suis ton serviteur et que je fais toutes ces choses par ta parole. Réponds-moi, Éternel, réponds-moi, afin que ce peuple reconnaisse que c'est toi, Éternel, qui es Dieu, et que c'est toi qui ramènes leur cœur. Et le feu de l'Éternel tomba, et il consuma l'holocauste, les bois, et les pierres et la terre. Et il absorba l'eau qui était dans les fossés. Amen, Église. Amen. Quand tout le peuple vit cela, ils tombèrent sur leur visage et dirent, c'est l'Éternel qui est Dieu, c'est l'Éternel qui est Dieu. Saisissez les prophètes de Baal, leur dit Élie, qu'aucun d'eux n'échappe. Et ils les saisirent, Élie les fit descendre au torrent de Kizon, où il les égorgea. Parole du Seigneur. Amen. Iloba na Nzambe. Nzambe ya pambola biso. Amen. Tofandi na kimya. Sentem kopage. Bate la kimya. Mantenu silencio. Na montagne ya faveur, na monde ya faveur. Oh, no monde de faveur. Eza biso te to dirija la Nzambe. Non, sans nous, nous sommes dirigés et devons. Eza Nzambe nde ya dirija biso. Et Dieu, nous sommes dirigés. Oya lobaka yango nde ya kokisaka. Et Dieu dit au Seigneur, elle compris. A kokisaka. Et tu m'as compris. Soya lobi to sala boye yango nde to sala. Et on n'a pas fait ça, nous sommes puissants. Sous thème ya lelo. Non sous thème Dieu. Sous thème, thème. Thème. Exact thème. Et à thème. La sali ba relation na zuite. Au fiche grande relation, je n'ai rien. La sali relation na nzambe na zui. Relation con Dieu et au conseil. Et là on est na ko sala. OK, qu'il faut faire? La décision. La décision. To tu ko zwa. To tu ko zwa ngona jibile. Et acabamos de regarder ce bac qui au via isso que non. Elle que c'est vie à moto. Significa a vida do homem. Exaka décision. Décision. Chaque fois décision. Na fingi na zui décision. Et
na beta ki yango loboko esalinga pasi yango na zui décision ela kisi eza vi ya décision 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 eza décision décision. La décision, c'est l'acte de décider. Et les résultats ou les résultats de cette action. Oh, résultat de ta action. Tu peux ça y en déjà. Acte de décider. Acte de décider. Qu'on décide, il faut acte. Et mon âme. Pour décider, deve faire acte. Et tes moutons as eu décision. Ndenga loba, ndenga sali. Virgile, ou les résultats de cette action. Ata o lobi na yote. Io falando ou escrito. Kolobete na juiz decision. Oh, a falar que aí o meu decision. Il faut ça la acte. Tu dois fazer um acte. Só que te bato ba mona. Resultado en tout cas. Muto ba na mela masanga mela le soute de pro yoga loba na zam. Muto ba na ofinga finga le soute de pro yoga loba na zam. Ofendi a boa mas devo a resultado ya decision. O são resultado da decision. Na juiz decision, resultado ezo monana. Eza é solo. Eza é solo. É verdade. Azui decisão. Na moni amo. Moi se nanga azui decisão. A minha esposa tomou a decisão. Ata mala lisu na desordre. Ela já não anda mais. Mobali nanga é solo azui decisão. A minha esposa tomou a decisão. Asa lisu chute tango azalaka. Já não anda mais. Só eu sali e boy, sali e boy. Antigamente você lhe fazia assim. É solo mano azui decisão. Esse miúdo você. Depois a que congé para não conaie. Diz que ele foi passar férias. Bagang ele ia. En tout cas, la décision à Zui est solo. La décision est verdadée. Décision. La décision. Acte de décider ou les résultats de cette action. Oh, résultat de ta action. Il faut pas mon résultat. Exactement. Il faut pas mon décision. Non, parce que vous savez, je prends la soie et tomber décision. Il faut pas mon. Deve ser visto. De qualité. D'oge, à qualité. Qui consiste à prendre promptement un pas. Pour battre avec Bissou Yango déjà. Déjà nous enseignons. Exact qualité. Et la qualité. Moussala na yango qualité wana. Dans le travail, c'est fait avec la qualité. Na lombangu nyonso. En toute rapidité. Et tant qu'on a eu la salle de relation, il faut te dire. Causer la lobby. Quand on a eu la salle de ressources. Qualité qui consiste à prendre promptement, directement, na même moment, na aucun endroit où décision. Ela quis ou bem na comida zambe ou bem na tigal na ganang ambo kona. Par na o Jesus alô bem na Marte. Marte Marte hoje eu comi tungi sapona macambo e belé. Elo como o kaka eza mutuia. Eza li o Maria poni. Azui Maria poni la bonne par. Yozu ngambo na yo ya basuen domestique. Yago lia yago swana yago bunda. Me ya azui par yago zalela na makolo na ngai. Quand on est pas, ce qui est pony, décision, moto est pony, et à s'y tenir avec fermeté. Et là, qui c'est ce qui n'a eu pas, Nzamba Zala, Zambiranga. Depuis de tomber décision, Nazale Lawana, très ferme. Et de fika firme. Makamba au bouskile Naeza. Ne mange pas mes méchés. Biloko Yakolongo Langaeza, Lokola Marte. Mais Naza ferme. Lokola par Nazu Eza Bonzambe. Ngaï Nagozale Lawana. Vou permanecer e ninguém vai me tirar. E daí vão te aceitar. E tu vas viver a ilusão. Não estás a viver. Mas só que não me conhece em Zambi. Mas se for a sua boca. Mas como você sabe, é em Zambi. Outras coisas. Você é ilusionista. Você é uma pessoa ilusionista. Não coloco que eu vou beneficiar. Nenhum dia tu vas beneficiar. Zambi, eu colo a parna aí. Mas eu tenho a ver com fermeteté. Mas você não costuma se apresentar com toda... Osa fermeté. Isso é muito a folio essencial. Pona yo ba folio. Pratique misti soprara. Esa lié na victoire, na relação. Vitória e a relação. Tango comprendre yango. Assim que tu entende. Se você tomar decisão. Tomas a decisão. E futite. Porque não pagou. Masumo e futite. Pecado não te pagou. Nzoka.
Il faut contrôler le mouvement. Est-ce que Nzamba est présent? Sera que Dieu est présent? Si tu es au salaire, tu es à l'université. Sinon, tu travailles comme dans la faculté. Na premier ozoate, na premier gradé ozoate. Tu as aussi la licence. Tango bako bako sangi saba ba document nyonso de po banda. Ah, na premier ozoate bande ko zui zéro. Non passage, non approuvage. Il faut contrôler le mouvement. Non, consigne nous, on va passer. On joue à décision. Dimanche, par exemple. Par exemple, hoje é domingo. Não, que na igreja tem, na linha na visita, muito mau a zapene. Eu vou na igreja, vou ainda visitar alguém que está aqui. Na eu sambe lá na igreja, quelconque, pô, na sou na bimi. Eu vou cultuar na igreja, x, porque depois de sair do... Balobi, kilito wana anile. Balobi, kilito wana anile. Disse, o culto que foste cultuar aí é anulado. Não tem a consideração. Exanile. É anulado. O que põe no interesse que ele faz com um interesse qualquer. Alors, Nzambe, eu vou bater demais na Zaina na igreja. Não diga que, na, que Deus, domingo eu fui na igreja. História to yebi. A história nós conhecemos. Awa to yebi, Nzambe, picoli batundenga, a picoli biso, na bavene maneira de vivre, herité. Na boumbo, na bapasi, na binyoko, batuwe tolea miyoyo. Bagangi, Nzamba, yoki, abimisi, bangone, Egypte, na loboku ya nguyana ye. Amemi, apesi, mitindu, bogotambo, la boye. Boza la diferana, ba peple, mususu, parapor. Na lua o, na pesi, bine, yongoyo, tambo, isabino, yofer vive. Ba ina nzela, ba se lance, na batu, mususu. Baba niko trahir, Nzamba, yo abimisi, babosa ni pase na bango. Tiraram lá na escravidão. Na Cati na Bango, Bozo e o Cabarroa. Roa Cabo. Ah, o Caurei. Aza Mutu, Bozo Tambola Selon Lua. É uma pessoa. Zamba e Sabango Botambola Te. Bombala na Te, na Bicolo Mussus. Não pode se casar. Acaba, e a Balanina, Jezabel, Jezabel, Azana Baparana, e a Sambila Gabanzamba, a Biqueco. Bangonde bazana nzambe ya Bali lokola nzambe ya mobali bazana nzambe ya starté lokola nzambe ya mwasi abandonné bon nzambe akangami na mwasi wana babandi ko implorer wana relation babandi ko tonga soki balobi lokola ozana bolingo na mwasi salelanga yeke kotela ko sala toke ko implorer soki olingi ngai lokola mwasi ya Samson. Só que o lingengai, nem nem na condima é teu lingengai. Eu sou pessoa a moter mate. Por não comprovar teu pessoa a moter mana moça na eu. Eu sou obrigado eu pego sair le banzam baby queco, eu fico implorar, eu fico sala. Bíblia lobi, eu não posso servir de metre. Uti é meral e aira loutre. Não você deve aqui o odia. O que o lingengai é na bongote. Muito mau cote a zona relação mususu. A conhorer a relação e a liboso, um colomão cote. Que honrar a primeira relação, nem um dia. O bem o colinga wana, o baquisi wana. Como o pona nini na mabala, bolingo exate. Moi, si yo ya sangaje a yer, abanuko zwa toli a yer. Mama na ye, ako yebisa ye, basalaka boye. Mobali aza mwana, mama na yo, tetana banyinga bazama yele, omonyi wana batongeli endako. Moi, si yo ya zari dosile pa mobali na ye. Lokola ba pesi ye toli e pa mama, mama nde ya yebitro. E sili. Tango mobali ako dekouvrir, ete moi si abanuko yiba ye. Amour et vos allées sous-soutées. Wana et Zali, inconvénient à ma relation. Et belé, belé. N'est-ce pas qu'on a mon bali? Mumbali mmoko te mato inyon so epa papa na ye pa mama na ye abaye bisaka ye ba osala boye amuro ya zari na ngona mwasi e ozala lisusu bongo te po bazo devie wana konsekans ya ba relasyon ozala na ba relasyon
misato mibale bongo azo obligé réfléchir le bosso ya banzambe ya likeko po asali relation na mwasi na ye abwakisi bonzambe baba ni o troublé baninga o bazala ki bien ezala ka bongo soki toza d'accord Et en Zambalobito sal. Que Deus dit que eu falo para nós fazer. Bisso na liga todo que na raboi. Na liga nós caminhamos assim. Toco kende. Vamos caminhar. Mas sou eu longo. Mas tu se afastar. Bisso do Sambela. E nós costumamos Okay, ainda ele banda wano bando go tu. Você vai lá fora com essa pergunta. Essa é solo. Será que é verdade? Mas como vamos bahia saca bino essa é solo. Mas o pessoal babi louco é ali convencante. Eu vou te dar as coisas que pode te convencer. Eu convencer. Vou te convencer. Essa loucura. É mentira. Essa boy. É assim, assim, assim. Dute bando go cota. Quando ele começa a entrar. Wana nyonso é ali consequência. Daí são as consequências. Da relação na ngambo wana kino na ngambo. Do outro lado e no outro lado aqui. Muito mogo te vou servir batu mi bale. E ninguém pode servir. Mon côté, il y a quand même des malams. Bonjour à tous, ma relation amicale. Con relation ancienne, vivons avec les amiga, mon côté, il y a Bami, Oyalinga, Makasi, Makasi, Bazami, Balemisat. Ninguém pode ter amigo assim. Très, très, soy yo longue, aqui a lobby, wana. Soy yo longue, naba virgule, nyonso, aqui a lobby, wana. Ba camarade, oui, mais bami. Jamais. Amigo assim, eu. Conhecidos, tá bom, mas amigos. Dengue toza, ué, toquei bisso, toquei na boia, oui. Assim, mas caminhar assim. Intimité. Boza quatro intim. Quatro. Íntima, assim, você conversa bem por interiormente, assim. Acaba, mas não vou trair, não é que rinho, sou que anda na ye. Mas vou trair, mas a contra, batu, batu, que ele é panzam. Mas não vou bundi, sabana, é papa, na mamá, na bango, monco. Quando a gente pôba, não é uma relação. E a onde, os obligam, com sua decisão. Só que você é engambo, a nasa, é engambo. Se tem relação, a banda, não vou poti, sa Eli. Só que Eli, a lobio, na lembi, na já plis, que baoba, confite. Ezali mwana ya mama na ye mtu azo potisemba. Eza mtu mususu te. Mwana ya mama na ye. Yango psaume 50 lobi verset 20-21. Balobi ti tasye contre le fils de ta mère. Ta senta ia fala mal contre os filhos da sua mãe. Ti difame le fils de ta mère. Ozo tchola. Ta difame ta fofocage que o filho da sua mãe. Ti croye como si je te ressemble. Ta pensava que eu... Na bomba na yo ka yo. Yo, obanda o kanisanga na yoka kite. Na yoka yo. Nyonso na yebi. Na bomba yango. Muto zolo ba mabe mwana ya mama na yomo. Ye wana ndo zo kanisanga mabe pona mwana ya mama na yo. Oyo kena okolo ba mabe kuna eza mwana ya mama na yo. Na wazwa nyonso na tiena mesa na prezante yango. Bazo prezante mwana ya mama na yote. Yo mokonde. Wana balingi bafuta yo. Avana futa yo na wazwa nani biloko nyonso nga na yebi pona mwana ya mama na yo. Na tiena mesa. Wana mwana ya mama na yo azakite. Balingi bafuta yo. Ifo ba prezante yo nyonso. Oyo loba mabe pona ye. Oko fongola tiena ipa ya mwana ya mama. Mama yo. So ina za boye babeti nga pona yo. So ki te ago yebisa o zandoki. Non, c'est ainsi que elle ouvi va te dire você. Gana za mwana ya mama na yo lo baga mabe pona nga. Teu irmão, você afinal me fala mal. Eli ya lembi. Oli na kufana nga lo kola Moïse pardon ko yo tika bonzambe. Nzambe zwa nga bomo ya kabo oyo. Atika bonzambe. Ele já abandonou a divindade. Ali ngia devier nga ipe. Quer me desviar também. Eza bongo. É assim. Eli, Eli, azu courage. Tomou courage. Lokola yonzambe na lobite deja na lingena kufana ngai. Como tu Deus desde que eu já tomou. Aye, abem yakabo. Disse yakabo, chamou? Yo, pardon. Você não. Foko zala na yo mayele. Eu tenho que ficar mesmo esperto contigo. Kino mukolonini boko zala bangambo mibale. Quando você vá se ligar nos dois lados? Kino mukolonini. Até quando? Boya, baye pe. Venha. Poye azana esprit anzan. Porque ele tem espírito de Deus. Boya, baye. Venha. Kino mukolo nini? Até quando? Boye banite boza anzambe. Não se conhece esse santo de Deus. Ou bien yangambo msusu. Ou do outro lado. E banite? Não se sabe.
Bon, on se la première fois. Oh, on se wana bazali bana. Alors, c'est pour la première fois. Alors, tout le temps que les camions. Bazaba tout, bazaba l'église, bazaba tout, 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 pour la première fois. Première vez. Bon, les bossos à la gana. Alors, tout le temps, est-ce qu'il era quem os obrigou com sua decisão é obrigado a tomar decisão mas o biquíni não colonia disse até quando vou tirar a bacroia você vai restar Bíblia é o Bíblia demon pe bacroia disse o que é um zambazali balenga rapé eles também costumam tremer bazaba cristã será que são crentes eu perguntei mas caí tem zambazali oh você também não os olhos zambezam olha o bilhete como não zambezam disse no meu assunto e agora eu como cristã é por isso que eu não sou cristão até o lobby nem a bazote a banana rubi mas banana rubi maria eu tenho que explicar que você começa a subsair já mexam mexam de lá chete era na sala lá ele se felicita. Ah ouais, Elia lobby. A qui Elia dit? Bon pour ça na ah. Vous êtes chapeau. Bon continuez au troubler peuple, boye banité, boza na ngambo ni. On va continuer à perturber peuple. Lelo bazotia bangombe mibale. Bino boko pona moko. Disse a qui vous va escolher. Nzambo va répondre na moto. Qui va escolher, qui va répondre no fogo? Ye wana zanzam. Ele que bino bozo na bo pona ngai te bo pona va poni. Boke na gobele na nzambe na bino. Va encore acclamer votre Deus. Ils ont accueilli. Bamba a raté. Oh, on est les awa. Nous avons appelé ça la moto. Pour essayer de trouver tout ce yebi. Oh, y'a bon moment pour la moto. Ils ont zambo y'a quel est le colo PC. Oh, y'a bien mes habits en Égypte. Y'aime toi bon moment bana y'a Aaron. Elle qui m'a touché fils de Aaron. Moto yuti le kolo e bomi bango. Tangu to uti. Tangu batu wazo mirimire na nzela. Nzambe atindi moto. E bomi bango. Ah, tangu bazo pesa biso lwa. Nzambe zayi na kati ya moto. Ah, tangu babengi Moise. Nzambe zayi na kati ya moto. Bango bayibi tre bien. Ete nzambe aza moto. Me malgre sa. Muto wazo ose deside te. Ah, tokende, tokende. Bazo ngombe. Baye. Yango bozo yoka. Balobi ba presente ngombe. Botia moto te. Bache moto te. Babani kobele la nzambe ya bale. Nzambe pona bango. Balobi, bazai 450 profetas. Era 450 profetas. Bango wana. Estão aí? Babeleli, banda tongo kino midi. Tamo su situasyon na yo. Eo tinda yo ozwa desisyon. Osyo banda na yo kala. Tongo kino midi. Nanzela ya bale. Nanzela ba relasyon. Ozwe lo kote. Balobi ni vwa. Ni sini atansyon. Ni sinal de atensyon. Bayo kite. Je não ouviram. Elia seque. Bom, continue ele sus. Continua, continua. Tá um sus. Talvez. Po azanzambe. Porque ele é Deus. Tá um sus. Talvez. Alali. Tá, descansa. Bale o lali, o cabisoco. Dormiste. Ouça-nos. Pour Azanzambe, tant que soit là. Elle est Dieu. Parce que le bâtiment de Zamba là, la raté. Oh, vous nous en disiez que Dieu, je n'ai pas dormi. Alors, il tant que mon souci. Salvez. Azolala. T'as dormi, t'as descansé. Bisson Absom 121. Nous, nous sommes 21. Verset 4. Verset 4. Na symbole miso na ngai pa Nzambe. Oh, eu erguei meus olhos ao Senhor. Lisungi ko uta e pa bale.
Montre que vous n'avez pas la balité. Non, faut que vienne au bal. Et vous n'avez pas un zambé. Non, vira à Dieu. Oya kela l'icolo PC. Yé. A permettre tes osieta. Non, va permettre, va non. Yé, Allah la gâte. Et elle non dorme. Yé, animba gâte. Pour moutou Allah la banagana nanino. Antes de dormir, tu devais commencer à faire ok. Yé, animba gâte. Elle non sonnega. Yé, Allah la gâte. Elle non dorme. Mais yo batindi nzambe na yo alali. Oli ozwa decision lo bio. Nzambe alala. Awe komi elogo msusu. Agora ki otra ko. Me abiso atako nimba. Nosso Deus ele não soneca. Bible lo bi oya vera sur Israël. Il dit que vigie sobre Israël. Alala kati ya nimba kati. Non soneca. Me oya yo logo la alali. Mas tu como teu Deus ele já dormiu mucolonina o peso e ano não que o dia que ele vai te dar estamos suya eu a lá lá deja eu já dormi há muito tempo eu a ele bo crie bo ganha macasi grita grita forte por azanzambe porque ele me disse na em Samuel 2 verset 3 ana lobi ana diz Boloba, pas avec tant de hauteur. Boganga makasite. Non, grita muito, muito. So yo lingo solo la lika mnawe na nzambe. Si quer confessar teu assunto com Deus. Hauteur e matate. Nzambe, biso to zawa. Yo kabiso. Yo kabiso, nzambe. Tenha misericórdia, Senhor. Pas avec hauteur. Non, pas avec tant de hauteur. Komatisa mongongo te. Eu subi muito a sua voz. Pas avec arrogance. Mais quoi arrogance? Zambé, ce que vous avez dit, c'est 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 pas avec tant de hauteur. Comme tu as dit, mon côté. Je subis beaucoup à sa voix. Arrogance, c'est que arrogance, s'ira contre Dieu, non. Car c'est un Dieu qui connaît tout. Parce qu'il est Dieu. Oh, amen. Tout. Aïe, bignonso. Il connaît tout. O terre bima na munoko na yote. E non pode se si, que o se. Boga, so ba lobi bobondela bobondela zate boganga boganga te. Balo bana bino bobondela. Non. Ana vous dizer ora. Bobondela ora avec foi. A quoi fait? Balobi tant de hauteur te bino ba oyo batu elo sambo tant de hauteur te. Boganga la makasi te. Kotomboka te nzambe. So yo selinga boyete alobi arrogance bima na minoko na bino te. C'est un Dieu qui connaît tout. Porque ele é Deus. Oh amen. Poye ayebi. Porque ele conhece. Na en Samuel en wana. Eh quando primeiro Samuel. Mwa suana kamunoko. Aquela mulher. Na samba e pai penina. Na mera mama e te pai penina. Na kati. Afungola mno kote. Kati ezo. Ezo bondela. Maya misu. Lágrima. Nzambo ya yeba nyonso. Afungola mno kote. Yango de experience alobye. So yu mozo sambe la nzambe oyu. Ah, moi, vous avez une relation avec vous. Croyant que ceux qui ont bondé au gang de Nzamba Yokio, Mengai Anne, Penina Soya Lobby, on dirait Nayoka Yekala. Mobali Soya Lobby, Lokola, Namona Yekala. Vous avez un droit à respect, Nyons, on a pesa yo. Directement, tout le respect, tu vas me dire au respect. Nalingi aussi, Zalika Munanga. Je veux que tu termines mon assunto. Zalika Muyakat. Mukolo ko fongola munoko ezali. Oya ko piblie ya. Ya ko adore ya. Eh ba fongola munoko mukolo zo piblie. Meso yozana nuna angustia. O terre bimanga na ko sambisa yote. Arrogance te. Arrogance non. Soyo za mwasi alibala soyo simbi opesi mobali ya boy. Soyo za mwana opesi ba parents ba boy pona arrogance. Yo ndengo za osale loko. Olongo la batuna pasi yo ndengo za. Ba konté bana ba konté yo. Kozongi sakabiano e pa ba parenté. Você non responde. Arrogance bimate. O terre zalate. Kende ko plaide pa nzambe mokele. Arrogance, mon colonine, au salle. Arrogance, qui va faire un dia? Apresentar.
Ce que publié. C'est tout public. Et là, qui est au lobby? Significa je. Oh, amen, église. Au lobby? Je prononce. Mais yo, tu es arrogant, mais aux une annuité. Arrogant, tu ainda non sigurasti. Bah, lobby, bon gang, en zambe, oh, il faut qu'on gang, lobby, oh. D'ici pas gritar, si Dieu, vous devez. Pour Elia, il y a une zambe, nanga. Pourquoi Elia? Pour qui? Elia, je sais. Elle t'a fait. Aïe, bien, l'oiseau, ça. Elle sait ce qu'elle t'a fait. Midi et Betty. Chego, midi. Bande, go, tant que je suis voyage. Oh, oh, irmão, tal vez. Bogan ali sous. Grita novamente. Balobi, c'est long, côté, manabango. Segundo, Sergio. Bazui, bambeli. Bazui, banini, incisio, bazoki, c'est maquillé, tangi. Babani, kobela, balle, répondre, biso, to samboe, awa, vous allez la bongo, ponani. Responde-nous, pour que nous acquittons mon bongo. Ponani, la bongo. Pourquoi c'est ainsi? Mukolo ya kupresente yo ezalelo. Oh, deje ta presentare hoje. Nini yango sali? O que que tu fizeste? Makile tangi. Sangi akai. Elia seki aseki. Elia comecei a sorrir, sorria, olhar assim. Amém. Amém. Eloko tinda yo kozwa decision wana. A coisa que vai te levar para tomar a decisão hoje. Mukolo jibile ba tega biso pona nini? No dia do jubi no sinar assim. Por Muto ya bimisi beno na bohumbo ezangai. Só que vos tirar de escrava, não escravi dá um sou eu. Me bino bo kangami na banzambo yo ba santa, kabayo kakata solote. Se ligaram com esses deuses que não sentem nem cheiro. Ba mona katate. Que não enxerga nada. Ba tambola katate, ba lia kapete. Que não come. Pourquoi est-ce que tu as dit? Abibino bo kanisi. Tu as continué à bonder la bino. Bino bo poni déjà banzambe na bino. Na wo continuer les sous-souté. Eu não vou continuar mais com vos. Babiloko bo bongisi e comme nzube na miso na bino. Picos no vosso sol. E comme filé. Tornou. E comme mabulo na banzera na bino. Buracos no vosso caminho. Era que se ata pona yango. Mensagem é za bongo. Lokola na longite nzamba tiki ngai Deus me deixou na mizwa na charge ba pesa kibale ezawa bale ezawa cargo aqui ba pesa kibale deram bola bola ata pona yango a pesa disso na zonga na ngana zwa decision pa me regressar tomar decisão pona ni arrogância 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 que não paga otero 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 a voz alta voz alta bocilice é bocilice e termina assim que joana na yongo mbe na yo e pega bolongo la nini ya bino e pega bano tira vossas coisas assim selon les 12 tribus de Jacob segundo que o 12 tribus nzambe zalawa nzambe zalawa e Deus esteja aqui atani misuri kolo o ergueu seus olhos nzambe fo peple oyo. O Senhor, este povo Endima. Deve acreditar Ete yo, Deus anzambe na Israel. É Deus em Israel. Sem moto. Sem fogo. Le colo e yoki. O céu ouviu. E pense moto. E deu fogo. E tumbi ngombe. E queimou a locaste como boi. E meli mai. E engoliu água. E meli mabanga. E até as pedras. E meli bacone. Engoliu também lenhas. E meli mabele. Até engolir a terra. Yoga bango. Ouvi eles. Afukame. Se ajoelharam. Tondimi lelo. E acreditamos. Lelo. Acertamos. É como tarde. Já é tarde demais. Pois é, aqui só que nzambo ia responder na moto. Porque era assim. O Deus vai responder pelo fogo. Ba enemi, ba adversário, ba onde ba okufa lelo. Adversário que vai morrer. Bino ozela te Elia bele na nanu moto. Você não espera que Elia acabe com o fogo. Decisão, mensagem angoana. A mensagem é... Omoni, porquê ozo kemba? Porque está a sofrer? Pozela que Eli. Porque esperaste primeiro que Elia. Olhe, tango bale. Tango alobi total nzambe nini ya moto. Bino moyebi deja nzambe nini oya kitaka na moto. No lugar de dizer que... Olhe, o boi akaka na minuto wana. Dizer que não. Eloko ozo kembi sa. Que desce pelo fogo, você podia recusar, porque você conhece que Deus que chama descer com fogo. Eu não resolvo quem bisa. Ba foi wara. Beleza aqui. E aposto você começar a apostar. Ba foi. De coisa de apostar. E eu não resolvo quem bisa. É isso que está fazendo sofrer as pessoas hoje. Colobana o termo, Cassi. Dizer com a voz alta. Colobana arrogância. Falar com a arrogância. Boca na bango. E aprende. Bome ba bango na vala wana vou ficar com uma bango. Leva naquela vala para lhes matar. Mon côté a se échapper. Ninguém pode se escapar. Então, um susso. Talvez. E aonde eu resolvo viver? É bom você estar a viver. Oyeba kinzambo oyo makambo asala na vina yo. Tu conhece esse Deus, as coisas, aquele
Pourquoi vous comparez un ensemble de sous-souté? Vous ne pouvez pas le comparer avec un autre Dieu. Pourquoi vous comparez? Comment comparer cette idée? Au lieu de décision. Dans le lieu de tomber décision. Bah on met maillot. Va s'élever. Bah mémi yo. Vent élevé. Et ça n'a pas tout bah couffa déjà mais bah zotambo. Absolument que gens sont morts mais j'étais en danger. Bah dégoûté déjà vie. Déjà ficant con. Bah l'ingité. Dans une telle manière. La mort m'est préférable que la vie. Et dis-y qui vaut la peine à mourir que vivre. Quand nous sommes au fond déjà, quand nous sommes morts, morts, font ta zai. Nous sommes sur la sondolio. Si Dieu t'abandonne, elle a qui soit existant à noter. Il faut que vous ne nous qu'a existé dans sa vie. N'ayons dit. À ça là, on a noté. Nous qu'a t'écrit. À vos yeux, sointé. Nous va te tomber. Pour aller bioter. Pour que non tu connaisses. Parmi bateaux, bas un bon moi. Nous même des pessoas qui sont en vie. Il y a quel ayoté. Elle nous qu'a t'écrit. Elle nous qu'a t'écrit. Est-ce que tu n'as pas de décision? Será que pode te levar a tomar a decisão? Ou bien on linga ba mema ba égorgé déjà aux a. Et ça ba tu musu nzamba ko lobali kam na yete. Lisus. Leva já te mataram. Mas a pessoas Deus não fala mais assunto deles. A loba na yete. Na loba na como casse. Já falei, falei muito, já tô cansado. Eu zalela kuna. E você fica ainda aí. Eu muito goyeba. Você que sabe. Est-ce que mon nom a eu à yo kaka? Será que a sua voz? Se eu não me sou salite. Se eu não me sou salite, eu não me sou salite. Se eu não me sou salite, arrogância é bima na minha noca na minha noca. A arrogância não pode sair nas vossas. Tem um mutu angua sambe lá para pronunciar a biloco ana. A que hora será que pode pronunciar essas coisas? Eu não vou evitar. Vocês não conhecem. Josué 24, 19. Josué 24, 19. Vous n'aurez pas la force de servir l'Éternel. Vocês não vão ter a força de servir a eterno. Nzambe oyo. Este Deus. Só que hoje a decisão tem. Se não tomar a decisão. O kangami na ba nzambe mususu. Se ligar com ba oba monela yo pasite. Não sou. Ba oba kota li kamuna yo te. Não entrar. Mukolo zala que os effroyable ir le mai. Biso to bonga te. Biso passe. Mama na biso e. Koko na biso e. Ayo ki yo. Na etana yo. A signaler yo. A bendi yo. A picoli yo, na ba vene manière de vivre, hérité na ba parents na bino, olé la kaka, oye bi état famille na yo, oye bi histoire na yo, a picoli yo, bisogno se depuis to botama, eza na pasteur Johnson lobi kuna semaine wana yebi singa, to découvrir le loco moko, que to zay goteka déjà, to botama 4, mukolo moko te to viva na ndako ya papa na mama moko. Bisogno so 4, te. Os 4, como que na sera não. So que baza mibale wana, e pa papa na mama, mibale msu baza kuna. So que moko baza kuna. Alobi awa ndi to découvrir yango, bazo solo na ba telefone. Oui, parce que depuis ton beau temps, tu ne l'as jamais causé à la nanda qu'on a bisso. Bisso, nous sommes quatre. Os quatro. Bino bobo tami quatre. E como ninguém nem mukolo moko te bisso quatro ensam. Nenhum dia você viu. Te a papá moko, mamã moko. Cresceu junto, pai e mãe. Tu és a coteca deja. Entendido, é verdade. Menzambe. Mas o Deus. Azo picola. Tá arrancar. Na ba vene maneira de viver hérité de vos pères. Uma maneira de. Mesmo muito a bossani. Agora você ralie na ba nzambe étranger. Boba monelie passite. Com Deus estrangeiro. Mas na zola andar na matéria e a jubileia de manche. Eu acompanhei a pregação do júbilo de domingo. E logo na ba na Holanda e Angoana. A coisa que eu acompanhei é este. Balo isso que bana na bino ba tuni bino. Boa isso a bango tu zara be escravo na Egipte. Nzambe na loboko ya nguya pikola biso. Po bana bakoloba papa bino pembongo nyonso bo mimaka na eglise. Papa atabo yambaka batu na ndako biloko nyonso akolia bo pesa na eglise. Mwasi na yo ayebi histoire te. Mobali nini akabaka boye. Balobi bozala preko yebisa bango. Ete to zala ki be esclave na Egypte. Minyoko ndeza ayi partage na biso. Tangu to ganga ka epa nzambe. Nzambe akita kangola biso. Yende. To futa mbongo te. Nde apesa biso mitindo oyo. Ete soki bo komi na date tele. Boya kana ba ngombe. Boya kana ba meme. Boya kana ba ntaba. Boya kofri.
Soki bosali bilanga. Vocês lavraram. Ya liboso ezanga. Poko na Egypte nyonso to bana osala eza Egyptien. Você vai recolher lá na lavra. Oye bisaka bana na bino na bana ya bana na bino. Filhos que é o Moza la preco expliquer pourquoi ça. Explica por que nós vivemos assim. Memu to bosa na história. Aye bisaka imwa na sali ye kaka. Papa bino pe. Mana na zite. Ba wana batu ye église. Soki mwa si alobi kaka. Soki mobali aye bisiye. Muto azoba ko se exprimer te. Kotali sa nini ezalaka histoire na ye. Soki oh amen église. Muto aye biko expliquer te. Muta yebiko explique te. Yo mwansi babali yo lelo. Oye bite capital mobali azwa wapi. Você não sabe aonde o marido encontrou o fundo para te levar para... Na linha na pensa kuna até biso peto zana besoin. Oye bi histoire yango. Conhece a história da família? Soy mwana wana. Se aquele filho. Não kona ye mtu atangi sai. O seu filho, que é o seu tio. O que pagou o propino estudo dele? Pô, e a bota na retar. Porque ele nasceu muito tarde. Segundo não com a ye. Agora o seu tio. Abanico bota. Começar a nascer agora. Yo batangi sa o comi muto. E você que suportaram até os estudos? Minério vale a primeira, oui. Eu. E a secundária, jamais. E a nina, susubi só pe baraba coli. Não, mas se secundária, não. Não vou suportar. Você é bruxa de mulher. Você mesmo é feiticeira. Usa ndoki. És bruxa. Balobi faut ko expliquer. Dis você deve. Boye bisa bana na bino. Tindenga mwasi ngozo bala ye yebisa ye. Ansi vosta mante a mulher explica na. Nga yeza noko mtu atangisi noko antu kamote mama lang. Ki pago propina pa mi estudar. Soko yo ki mwasi ngo yebisi ye yin fwa omonyi lokola zo sala boy. Ah visage uma. Ko yebisa ka yete. Você não consegue lhe explicar. Coisa aí te. Ele fala mais. Não como tem mama lamo. O tio bom coração. Mas é não como tem mama lamo. A esposa do tio também. Onde matei de andar com a noco. Você não vai acreditar que é a casa do tio. Me babalio mamandona. Aí a ti. Oh tio. Bana é noco charge bisso pe para bacoli. É o cargo. E vou explicar aí. Você deve. Vou me cantar isso que me bali babombe lá abaixo em bombo. Oh, est-ce que vous avez une message? Oh, pour moi, tu as un son noir sur blanc. Et tu n'as pas de botte en retard. Yangwa bana oboko la biso atangi si biso nyons. Awa noko, mwasi ya liboso na bana obota te ya bali na retari. Mwasi ya mi bale, yangonde ya bani kobota. Awa noko, noko yozomo na zaraka na mbongo. Awa tigali mabogo pamba. Biso mbongo na ye nyonso eza biso. Todo dinheiro do tio, somos nós. Minervali, baka ye. Minervali inifor. Minervali babengani. Minervali, ah, bangope. Na ye papa osale elogo te. Ate papa nda faze na. Wana nana primer. Bagomi na ima na secondaire. Bagomi na ima na université. Na faculdade agora. Sigo moto e pela. Université mbongo na tongo mbongo na pokwa. Você paga dinheiro de manhã. Siga mobali ye moko ye bisabaleki na ye. Deixa o próprio marido explicar. Na zana ngote. Me yo soki o koti yango sombi yango. Você entra aquele assunto você comprar. Mobali zwa o ye bistuari te. Você tu não conhece a história. Oh, mwasi ye bistuari na yo te. Oh, mas esposa não conhece a história. Boyo kantes ke mobali akozwa mbongo sa yebisa yo. Eh, você vai ver aí você. Est-ce que wana mobali azam méchant ou bien asali bien? Oh. Est-ce que nzamba ko condamner ye? Será que Deus vai condenar o marido? Est-ce que eh basi ya mabale? Mibali te ba papa boza na bibi. Deixa ele papa na wainda. So ki mwasi yango asiporta kana yete. Me mobali ayebi histoire. Mas o marido conhece a história. Mwasi alingite. A mulher não quer. Não quase na possibilidade. O tio que não tem mais possibilidade. Bana ba chome ou bem batanga e. Sobrinhos ou primos. Me mwasi alingate bitumba, só iba pensa em bom bitumba e bandi. Agora a mulher não quer saber. Sugo mobali a sala nin. Aí começa a discutir. É? Agora quer que o marido faça? É? Vai começar a esconder. Vai começar a esconder. Basia ba pasteur, mobali a sala nin. Vai começar a esconder. Ba mama bandi, me mobali a sala nin. É, mamã. Não vai começar que eu explicar. Tá ali, mamã, yaka, yaka. Por quê? Yaka, não. Desordem vai entrar em casa. Onde é a timer? Eu, mamã, boquilo, bem a raia. Tem, mamã, eu te. Oi, Tereza. Tereza, oi. Mamã, bota lá, Tereza, tá lá. Longa. Se vou abanar o salanino. Mobile. Eh. Faba no bomba secret pour soka pesi moi ça sali des autres.
na place des ordres ça la te soka ngo sala lika bufa bomba na bongo soko ba des ordres soko suka wa soka wo suka wa kasi mobala ko reconnaître ko sa mo sima be suka langa ko ba nozilo ba makango ya pasteur sa malamu ya pasteur attends pasteur Eh, gaji e pe azai mwasi ya pastel mobali ya kofia. Mwasi ya pastel. Eh? Pastel evangeliste, za pastel. Mobali ya pastel, azai pastel. Oya kofa. Est-ce que bande bolandi? Il faut muta ye banini o. Il faut ye banini o. Bah, il y a une histoire ou bien il y a mon corps, il y a une histoire. Saber a história ou como? Você própria tem que conhecer, conhecer a história da tua vida. Amém. Oh, vou dizer, somos africanos. Sim, africanos. Ou africanos. Famílias largas. Sim, da família é larga. Sou filho dele. Somente que o branco. Só que você vive com a Mendele. Se não viver como os brancos. Você o dia de sofrimento também vai viver como os brancos. A mamãe disse à mulher que você comer na sua casa. Ah, olha, deixa de falar essas coisas. O que é que serve a você comer? É verdade, hein? Il faut mutoyer banini na ye. Ça deve conhecer. Mwasi aye bistoire ya mobali koleka mobali te. Mobali aye bistoire ya mwasi koleka. Manche que marido, marido também não vai conhecer a história da mulher, manche a própria mulher, não. Yango soki makambo yindi bamema ye wapi atangwa lyaka bazongi sayo wapi tangwa lyaka balobi soki otiki nzambe okangami na banzambe mususu bo baza banzambe te bamibenga ka banzambe Balobi, tu n'auras pas la force de servir l'Éternel ton Dieu. Vous êtes obligé aux décision. Pour elo kwa liboso, masumu elongo la moto force. Eh, elo kwa liboso. Sala kama masumu, hein. Elo kwa liboso force à servir Nzambe. Kasi Adam na Eve na jardin. Adam et Eve dentro du jardin. Force à kokutana na Nzambe si la bango. Il faut baba na koluka ye. Deve começar a les procurar. Vous avez la force. Il est un Dieu saint. Un Dieu jaloux. Il ne pardonnera point vos transgressions et vos péchés. Lorsque vous abandonnerez l'Éternel et que vous servirez de dieux étrangers, il reviendra vous faire du mal et il vous consumera après vous avoir fait du bien. Nzambe oyo. Ce que vous avez une relation avec vous, c'est un peu. Si tu procures autre relation, Azamo santu ye. Il est saint. Zoua et tonda katina ye. On a battu ye à somba. Battu ye à zo soukola boutou boutou. Tongo tongo. Ola la gina ba bouton. Ola mouki oza bien zanga ye zanga ite. Balobi soki otiki ye. Si tu abandonnes si Deus. Balobi a kozonga. Wana soukoli yo deja. Ba isa ti de banyo. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. Osa ou yako soukola deja, hein? Ali, ja ti de banyo. A soukoli a pangwisi, a tui poudre a tie, a tui perfume a tie. Ce qui est beau, ça n'y est. La patience est à Bethel. Comme la patience est à Bethel. Je vais vous dire que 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 Alobi te. Oh, já me vira melhor. Biso ba to yebi nzambe oyo. Nós conhecemos esse Deus. Après o sucola yo. Kende droit au beat. Vai. O bossa na te akuta yo wat. Nós que só que te. A kozonga li sus. Vai regressar no. Ko sala yo mabe. Na sima ko sala yo deja nini o. Fazer bem.
Oh, distraction est à la wana. Ah, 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 même livre à Moïse et l'obi bongo. Azana, moi, si Azana raison à yé. Yo, peu, bah, j'ai la moi, si bon moté. Ah ouais, m'balo, so yo, bali, moi, si ami balé. Au salon, les sous, même, et révélé. Wana zongi, au salon, ma bena, si ma au salon, déjà bolam. Et en bozo, mon anana, zara, boyete. Oza, boyete. Kobo, ça, la histoire, te. Il faut qu'on soit décision. Déjà, Thomas, décision. Ali. Que eu sou agora. Essa graça, e graça a Deus. Tambo lá em si de l'Eternel. Manda segundo, assim diz ao Senhor. Só que tem na porta o que tem na Congo, o que tem usado. Não vai, nem no Congo não vai regressar, oi. Vai ficar somente aqui. Awa pe olingite na lingine na na ngaya awa te pona fandao ngana yagi pona continue ese o kende zate na zonga kuna se honte bible lo bibongo pioche la terre se honte regarda a vergonha kosala bilanga ona tika deja ko zonga kongo se honte wana sirito ofinga batunyo so na quartier bro ka ofende se todos vizinhos antes de você sair do Congo pra vir aqui Angola. Nasa mtu ya nivona yote, so ina umere kia yezaka yo yebi. Ok, kuna mtu ya nguwa kosa kiwa kwa bala yo. Aena yebi. Zongela mbali na yo, zama siya ni bala yeza nini. Te, na oke nye tende nga finga nga wana. Te, zonga yo moko yebi. Volta, volta, você próprio sabe, volta no teu marido, volta aí. Aye bina kuzu makambo ya banaloba nazam tu anyivona yote na kozonga te wana miswe kosa ngai banyinga bakosa ngazomu bali te wewe usije ni wome pra mim zonga kaka volta so volta butu einda tongo etana ai no descurece e amanhece ha Kembo na nzambe toni mokili mesika ozali molili. Oko kozonga te. Oko kate. Soki obosani. Sirdu bato oyo nzambe asalinga boy. Nzambe alobi basala yo boy. Bapikoli yo. Soki okeyi obosani. Soki otiki ye bazongelaka ye. Bazongelaka ye. Kaka, bazonga la ye. Pode lhe abandonar, você vai fazer o quê? Vai regressar outra vez. Ozonga. Semente vai regressar. Zwa decisão, koyeba. Nanya sukola yo. Nini ba yebisa yo. Azonga ka osala batu mabena sima osala bango bolamu. Luke 5, verset 1 à 11. Lucas, Yesu pene ya, ya, ma, ya 11. Luke 5, verset 1 à 11. Pene ya Maya et Genezaret. Yesu azayi kote ya kuti Simon na banyinga na ye bazoloba. Babimisi babwatu na bango po basukola bafile. Yesu alobi bo mema kanoa na bino libanda na mabele. Ake afandi wana teitei batu. Alobi fule zayi kopresse ye. Po ba yoka liloba na Nzambe. Banyinga balandaka Yesu po ba yoka liloba na Nzambe. Rien que l'Iloba na Nzambe loko msusute. Bino na ligi ndebo yako boma batu. Eza na ligi ndebo yako detruire. Na ligi nde. Balobi presse, fule zao presse. Yesu toligi to yoka. Nzambe na ligi na yoka. Lelo likambu yango yeza na ngai na zwa decision. Nini osalite na vina ngai. Apre kote ya. Ayebisi Pet, ayebisi Simon. Oh, falou no Simão. A mesma água a filé na ye na o profonde, na plena o. Yes, Simão alobi.
depois. Mentre tu na lobby butu mobile. Senhor, eu pesquei toda noite. Decisão. A decisão. O sali viu, tourneu os joelhos loucos. Butu mobile, tu os joelhos loucos, mas sir ta parole. Quando eu sou que zali loba, eu sou cangola yo. Se a palavra tá aqui. Zalaga na cima ali loba. Fica somente. Pô, ele é lobby, sou que nzambe ne azanzambe, vou zala na cima na ele. E até mola bozola na cima. Sou que zabalo, ok na cima. Quando eu muto, eu até moli bambula nyo. Nosso molili escuridão. O cuida na muto é a ebicio. Eu peço o camo lobby te na lembi. Na lembi. Me locola o lobby. Locola li loba ya yo e lobby. Na ebiete osa Síria o loco ozo ebisangai. Em pleno o. Boca filé em pleno. Bino boba no loba awa. Boca filé kuna. A boa aqui Bíblia lobby ajuba me se belé. Filé pene a você. Rompre. Bafuka minzambe. Tobangi nzambe oyo. Biso to tourner butu mobimba malili basonzo banini tozwe lokote. Mais sur ta parole. Tozwi mbise bele bele boye. Tobangi yo désormais. Tokozala na sima na yo. Bible lobi de même na Jean na Jacques. Bana zebede. Bango nyonso babangi nzambe oyo. Yesu alobi. Désormais, au moins, il y a un bangi. Il y a un bangi capable. Oh, amen. Il y a un capable de changer l'histoire. Et si vous avez le côté de l'île, vous avez le côté de l'île. Et si vous avez le côté de l'île, vous avez le côté de l'île. Et si vous avez le côté de l'île, vous avez le côté de l'île. Kobanda lelo o komi molobi bato Bible lobi atiki nyons ele abandonou tudo na kamwe o kamwe singai ele o etindi o zwa decision na neze ko leka leka ao to sali mai butu mobimba to zwe lo kote na bangi na zwi decision il faut li loba ya ye e koki. Ndenga longo linga yao. Na woloba lisusu epa na yete ke. Nga na tanga teoloji te. Na osala yango te. Na wabana ko loba na mbi na ndobo bena nini. Lokola ye alobi. Miracle ya sali. Miracle ke li. Que operou hoje. Nandimi. Eu aceito. Era aqui só que Nandimi lhe susto. E se eu aceitar novamente. A osala please ko ia sali. Vai fazer mais que ele fez hoje. Bible lobi ele certo. Batiki nyonso. Baba niko landa Yesu. Elia lobi bongo. Elia. So ibo comprendre te zanza me boke na sima na ye. Bongo yo zanani. Ondi makanza me me olanda ka yete. Est-ce que você aceita Deus, mas você não aceita? Ko landa ezanin. Não acompanha. Oyo balobi na biso ya ngonde ko landa. Deus agora. Est-ce que moni ata e loco te? Será que tu não viste nada na sua vida? Balobi kozwa barque na yo na katia barque ya bato ezali ko prendre possession kozwa possession na vie na yo Yesu azwa possession na vie na yo Jesus toma possession da sua vida o kozwa ta osalite e você vai conseguir talvez você não trabalhasse mas vai conseguir qualquer coisa kotika nyonso pego landa yes c'est l'acte de décision acte yango wana. Mais yo lobi te na landa yo mais acte osalite acte nino ezo confirmer te na tiki nyonso o acte ta confirmer que tu abandonaste tudo acte de décision acte de décision. Acte de décision, ils allaient quoi abandonner. De abandonner. Ngai makambo yondenge a deso jerembongo elekela ngai. Et aussi ces choses, conformément à des comme ce costume que au jury d'hier. Kota la age na ye. Vendo a sua idade. Na makambo azo sala. Com as coisas que ele está fazendo. Ngape elekela ngai. Soki nzambe te. Se não foi Deus. Soki nzambe te. Se não foi Deus. Tala age ade. Veja ainda a idade de mau ade. Acte de décision, il faut un monana. Deve ser visto. Aza muto, aza logola fiscal, basala ba passeport, ba document. Tobenga na bango ba miyibi, esika muninga sengi 5000. Oyo msusu akobenga 7. Msusu mbongo ego kende, okobenga telephone, ba numero ba changa ka kaka. Somente ele troca chip. Nivo ya mwana wana. O nível daquele filho. Ko jere mbongo nyonso. Giri todo dinheiro.
Sans contrôle, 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 à la oya preuve nini oyo zanango olobete ozwa décision tango babengi yo otika nini yango nini yango otika ponyoso zanango soye basakani na yo tala mbeli. Est-ce que ma personne bongo le cola a dérogé sans cahier Eh, mais tout est la paix, c'est à 10. Maman, mais tout est la paix, c'est à 2000. Bateau bandima qui va en avoir paix, c'est à 3000. Est-ce que. Oh, comment un niveau y a quoi abandonner, Nyons? Quand elle est en Zambé, ma cambassade. Acte de décision. Ba memela ngaye aza mobali alibala ba bala ngaye. Tango yoki loma na nzambe yoka acte de décision. Abi mama, apari ko mema ngaye ba etide ngaye. Tango na yoki loma na nzambe. Na ndimi na ngaye. Na zalela na église na yoka kali loma na nzambe. Pona sakani mingi. Acte ya décision. Acte. Ni le preuve aux alangos, bandi mayoete, muto yo asala acte ya desi, mbongo, et loko msusu te, mbongo. Mukolo mongo te, kena osala te mama, na defa ki ango lobi. Ni vai fazer mama nao, ni preste honte. Acte de décision. Acte de décision. Acte de décision. Preuve ni aux alangos. Que prova que tu tens? Era que esse mensagem angolana. Significa a mensagem é este. Nazana ba relação. Eu tenho relação. Nazana ba relação tem me. Eu não tenho relação. Decisão na nível é um bom onde. E se eles já deixaram a relação. Acabou já foi decidir o relação. Agora os ali sus. Vai regressar novamente. O salário mabe na cima o salário deixa bolar. Fazer mal depois de te fazer o bem. Égal prioritaire, égal majoritaire. Égal prioritaire. Côté camion, Yesu. Ce qui a sali, moi, est loco, wana, ou a sali, wana. A commis. Prioritaire. Agora majoritaire. Era qui c'est na vie nanga. Significa na minha. Priorité nanga ezali Yesu po yende tangu na lobby butu mobima na kangite. Parce que toute la nuit non conseguir. Liloba e lobby. Liloba e comme prioritaire. Falava to no prioritaire. Liloba est comme majoritaire. Malamu koyoka liloba kozala na sima na yango. Ke kosala oyo na sali na vie. Égal prioritaire, égal majoritaire. Natiki na nganyonso na landa ye. Mais a consiete. Balinge bakanga biso. Kene koloba mbisi. Kene koloba mbisi. Na kati na ye libeneza. Toki na kufuta mpako. Pa nós pagar imposto. A consiete. A memisi engambu te. Ele não menti também. Ele não fez nada para ele ser preso, não. Em Rua 17. Primeiro que o rei 17. Bana botanga a história Eli e a Eli na família Sarepta. A história de Eli com a mulher de Sarepta. Só que onde me o yo que o moni. O moni. E tinda yo. E para te levar. E ambangai. Mafuta e gosila te. Para te acolher. Acolhe-me. Mafuta e gosila te. Não pode terminar. Mai e gosila te. Água não pode terminar. Fufu e gosila te. Mas o tinda yo é louco e o tinda yo zoa decisão. Ba relação wana oliana bango fufu e sila mafuta e sila mai e sila. Mas depois o kutana na Eli. Não, já te terminou de se encontrar com Eli. Aí é bisa yo liloba. Ele te disse uma palavra. Mafuta e gosila te lesanga. Mai e gosila te lesanga e kinombule gozo. Alimenta-me. Mwana kufi. Ala musie. O filho morre. Eu ressuscitou o filho. Yoga moasi. Ouve agora a mulher. Je reconnais maintenant. Eu tô reconhecer agora que tu es l'homme de Dieu. Que és o verdadeiro homem de Deus.
et que la parole de Dieu dans ta bouche est vérité. E que a palavra de Deus na sua boca é verdade. Je reconnais maintenant. Eu estou reconhecendo agora, sublinha aí. Mas o Talisa. Tá mostrando. Nini é o tinda eu com sua decisão. E quem vai te levar para você tomar a decisão? Pois ana moi bo pusana a. Tão lá no sol. Nini é o tinda eu com sua decisão. Quem que vai te levar para você tomar a decisão? Nini osou reconhecer. Quem que vai reconhecer? Antucanza lá oio. Esse fome. Na linha que na linha na cufana. E queria comer para morrer. Bato ebele ba kufi ponanza. Muda só a morenda vai dar fome. Bane ebele ba kufa ba ke ba kundi me angaya kufi. Selon l'iloba mobali oyo ya loba na konti ya Nzambe. Oh, segundo a palavra do homem falar através de Deus, eu reconheço. É onde decisão. É que a decisão. Coisa não reconhece. E falta de reconhecer. Você vai permanecer a mesma coisa. Mas o que eu reconhecer? Tu reconhecer. História na yo. A sua história. Pendenge l'iloba ekomisio. E que a conforme que a palavra te tornou. Ou sua decisão. E você vai tomar a decisão. Wana na zasirite. E daí não te. Só que Elia ia bisete na linha na fanda ina ne ao. Elia poder falar que naquela mulher que eu quero viver. Que não agobima ou cobala. Até sair aqui você vai casar. Oh. Eu vou usar a vontade, hein? É. Será que Elia poder ficar lá à vontade? Olingi vevage na yesila. Na sala aí na neau. E você quer o? Na evite só ia orar por você. Ficar muito tempo, um ano para você e para não. Por aí nós vamos a decisão te. Por que você não toma a decisão? Olha o mela. Vai comer, vai beber. Na Provérbio 11. No livro do Provérbio 11. Versículo 24. Versículo 24. Bíblia lobi tel que dão liberalmente se enrichir. E que dá com a liberdade a pessoa se enriquece. Celui que épargne à l'excès ne fait que s'appauvrir. E que se afasta de dar ele. Oi, acaba com a minha, como a caga muito na bozi. Que oferece muito. Oh, amém, igreja. Decisão. Muninga, passe eso si la po a yo ki mongongo na Nzambe, a sali oyo batidi. Azawa. Na tozoli eto kufa na biso. Oh, kufa te sali la nganano. E fazendo para mim. Muto ya kabaka mingi. Só que oferece. A koma kaka muto na bomengo. Dona na bozu ya zwaka. Foi fo ba rishiri ye. O momento que ele deve receber, porque na riqueza deve lhe enriquecer. Pour à sala les sous coller. Pour faire nouveau même muto a épargnaka. Te nazana ngoya moto ko lia lobby. Basi ya mi ya mabala loso ya ko mesere na ba na ba na ba kilo. As mulheres casadas arroz. Mas ya mabala ba masango ba kalikila na ba kilo. Ou milho já medir. Tango bo kalikila mapa ya ko lia. Quando você como já. Tosa ko meta sa. Isso é de personne. Tosa ba mapa ya 500. E nós compramos muito fans. Azo lo ba pe bien. Il t'a fallu. Mais on te l'a ma pa 500. Non, je commande pas un de 500. Pour boye bi oya ko lia moko na kitene oyo mi bale. Uma metade, uma metade. Yo bo sambwe. Et pour isso vocês ficar conforme estão. Isso te l'a 500 ko kabiso. Un de 500. E ko kabino. Será que so que 500 ko kabino, il faut somme 500 ndengo zo mo. Seulement de 500. Juste. So que yango ko kabino, il faut somme 500. Será que vocês devem comprar somente de 500? Vous êtes obligé de prendre une décision. Vous devez reconnaître mon nom de Nzambe. Vous devez reconnaître mon nom de Nzambe. Oh, amen, Église. Basi baloba na yo déjà. Já te falaram muito tempo. Mais ma foi. Mas você uma desligou um desleixado. Baie bisa yo déjà. Já te explicaram, já te falaram. E logo eu tinha a decisão. Oyo yo kawana. Várias coisas que você quer ouvir. A tomar a decisão. Etalio. E na sua conta. Deu a 5. Segundo os reis, 5. Versículo 14. Versículo 14. Que não é 15. Até 15. Mupacano. Um pagão. Chefe de armeia Siri. O chefe dos exércitos da Siri. Como na Enama. Seu nome que é Enama. Mas é lepre. Mas é leproso. Guerreiro, mas leproso. Guerreiro, mas leproso. Mas o amor umbo na Israel. Pegaram como escravo lá na Israel. Aibisiye, aibisi madame na ye. Disi nika unu kini kano songo. Men songe muto ya kanginga na bohumbo ye. Esa psoa. Ye moko azo mona te lepre zana nzoto na ye. Sera kini kafeke a lepre ata no seu corpo. Nana zana nga esclave na za libra. Eu sou escrava, sou livre. Men ye, ase preocupe na lepre. Mas ele deve se preocupar. Songe a kendaga na Israel. Se ele pudesse dirigir em Israel. Ezana profete. Lá tem profeta. A você lhe saia lepre na ye. Que vai acabar esta lepra. Men yote. Mas você não. Yo esclavo, eu sou a nini. Esclavo, você vai me falar.
là o quê? É esclava, útil na libota, na Zambé na ye. Vem, Zambé na ye. A boa que sabango na coe parpie bino na ba extremité mokili. Só que na yoki mawango na ekoki na ore kipere bino. Ezali po ba kene kwa nonse nan. Na ba tunyons. E pa anuncia. Na ba tunyons. Pa anuncia en todo. Ete na Israel do zara nzambe. Temos Deus. Oh, amém, Eglise. Amém. Azamo umbo, me, azotara na nzoto, eh. Mas... Mestre, zwanga ina bowumbo. Me azana lepre, alinga se preocupe na lepre na ye. Ole kanga, ye bisa mobali na yo. Nazoto na ye azana lepre. Ba, ba lepre baza ba toyo. Baza kuna, ba ekarte. Leproso sans pessoas que ano an desafio. E para biso. Na nossa terra. Malamu kuto esclavo. Vale a pena ter escravo. Que lepre. Que leproso. Ye bisa ya kende na Israel. Diga ele para Israel. Ye wana. Ele. Mwana loba bien. Oh, mwasi ya isi mwabali. Loba bien. Fala bien. So kiyo loba esklavu wana loba nangani. Si vosa fala. Esklavu ye pia zoe wa yo pasi ma wana motel. Esklavu tambe taki sinti pena no corazon. Tala mukanda ki. Ake parwa ya ezanga ite. Bake ite pa profeta. Profeta alobi kene kota na mai. Disi vasi megula na agua. Sete fois. Sete fois. Ngai. Epa na biso. Yo ngoto za lepre. Vosa te lepro. O kontere ni nyoso bako ye bisa yongo gondi. Todos parmo que vante dizer vosa. Se yo lobi ngai. Devo obedecer. Ngai nani. Vosa dizer. Yo. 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 Yo il faut aller na suka ya mboka. Você deve estar lá no fundo. Solo bien gai, posa chef arme. Porque é que Biso na Israel, posa na mboka te. Não, se que lá no Israel, você não pode estar lá na cidade. Mas o yeba bi ki saiu. É vem para te salvar. Solo bien gai. Você dizer é. Gai na conta na mai. Entrar na água. Ngana ina mbongo ebele. Eu vi com muito dinheiro. Exato, ba senga nga mbongo. Nem para meu pai me pedir dinheiro. Olio senga ngambongo osinza ngale. Eko ba lisuna mai ngana ke na mai. Webi ba piscine nazana ngo. Webi dushi nanga. Yo yo za le pre na dushi na yo ngana osuko na ndenza. Es leproso. Yo ka ba sali na ye. Over go seu servos. Yo ka o ba yebisio. Mana za profete. Toke yi. Vamos. Soki ba senga yo eloko amnene. Ti pedir an cosa grande. Olinga sala yango. Vote podia fazer. Olimi kota na mai. Faz uma coisa mesmo. Toke yi. Bala ki sa mai yango ya journée za wapi. Amo je tala tala ago do Jordan. Yo za na mai ya par par na ba nini wana. Me oyo ba zoko ti sa za mai ya journée. Tant que fazer de ago do Jordan. Oh, esa diferença fo. Fo identifier combo ya mai. Kona ba mai ya par par, mai ya nini wana. Na tika mai na biso. Na ya awa na kota lisuna mai. Est-ce que ya bino esa journée? Será que vossa água? Est-ce que soki esa journée ba ordonner yo? Eh, si. Eh, dans tes ordonnances. Lo kona profeta lobi. Oh, mange. Ata epa na bino mai ezali ya journée. Tango ba lobi profeta lobi. Como? Era que si. Directement na Nzambe na ye. Directamente com teu Deus. Nzambe sanctifie mai. Senhor, santifica esta água. Eza na moto azo ya kuna. Tem alguém que tá vi aí? Est-ce que bozo ka différence? Tá vi agora. Eza na ngo mai o sukolaka. Mais tango ba lobi. Mas louco por moto azo ya kuna. Tá vi lá alguém? E como isso é logo missus? Agora tornou outra coisa. E como é logo missus? Agora tornou outra coisa. Yango Elisa que não se lisa esterilidade na Maite. Eh, mas será que Elisa não foi na deu ou a deu? O gasterdade não, o que não. Mai yango ba sukolaka. Eh, mete uma água. Eh, mboka o Elisa kitoko. Mai Elisa a bololo ba tunyo se esterilidade. Água que amarga toda só com a esterilidade. Amargura na ngo ka esterilidade. Amargura. Basi babota ka depuis to ya kofanda na mboka oi. Estivemos aqui. Basi babota, wapi mai yango? Wapi mungu oyo boliaka wapi? Kala tala água. Bote yango na sanyi toke ina bino moko. Baque, vamos juntos. Yo mai, esterilidade é zara lisusu te. Esterilidade que não existe mais. Mas mungo abolia kaya ngo deja. Sali você costuma. Sani é zaya yo. O prato te pertence. Oh, amém. Amém. Yo sacani. Tô brincando. Selon la parole prononcée. O segundo a palavra pronunciada. Alors il n'en proviendra plus ni stérilité ni mort, si, selon si, la parole prononcée par Élisée le prophète. Ni à mort, segundo. Mungwa ya yo, ngai temjo na sombi yango. Sali ti pertence. Sani ya yo, mai ya bino. O que o rio também, água também. Yoga. Da vossa terra. Baqueia a cote na mai. 1, 2, 3, 4, 7. A cote a tali, a cote a tali. Sétima fois. Sétima vez. Balobi, posso e comi, sen. Si, o que o. Sen. Lokola ya mwana muke. Peli do rei tornou tipo do bebê.
Yewana zongi. Akimite. Ele não fugiu. Decision. A decisão. Munio. Yewana. Ele exato a zongi na Siri. Disse não, olha aí, não voltou na Siri. Mensagem, Zabongo. Ah, mensagem. Os obrigé com sua decisão. És obrigado de tomar. Ndenge olongo akuna oye. Conforme que tu saíste lá. Ndenge batindi ok. Conforme te mandaram. Nano obanda na bolimi, se limi sanga. Profeta, pota ngotinda ingai. Na banda okanyisa zo desprezar ngai. Tango na kei na bongi. Balobi, il se présenta. Disse ele estava se apresentar. Devant le prophète. Diante do profeta. Ngaye. Eis-me aqui. Meiote. Mas tu, você não. Depois batinda yo. Diz que te mandaram. O bossani histoire. Esquece essa história. Zela nino yela. O que caminho que tu. Yoga mninga. O que levou para chegar até lá. Yoga mninga. Ouve agora outro. Voici. Nama retourna vers l'homme de Dieu. Avec toute sa suite, suite. Ezanine. Oh. Na koti ndengo lobaki. On t'indade ou okay. Na koti sept fois na maya jour ndengo lobaki. Sept fois que nous rions conforme que le mandat va me faire. Lorsque arrivé, il se présenta devant lui et dit. Quand chegou, se apresentou diante dele. Suite à zo loba ndenge a kendaki, ndenge a sali, yango na zongi. On t'indade ou explique conforme que. Je reconnais. Il a obéissé. Qu'il n'y a point de Dieu sur toute la terre. Il a compris sa parole. Si ce n'est qu'en Israël. Hey, c'est et maintenant, Israël. Accepte, je te prie, un présent de la part de ton serviteur. Égale la valeur du prophète. A zongi na suite na yenyons. Eli na kenda ki boye, na sali boye. Ya solo oyolobi eza yango. Nga yeyo. Na zo reconnaître. Décision eloko kotinda mutu. Azara na simanzambo. Je reconnais. Na mokili mobimba. Baza na nzambe te. Eli non tendeu. Ba oyo biso te implorara wana. Non kuso implorare. Eza banzambe. San deuses. Men nzambe aza moko. Ma deus é um. Azara na isa. Israel, amen. Está aqui dentro de Israel. Pô, pessoal, ali moquele mobima e a vontade de Deus, o mundo inteiro. Nde a peça ofrenda. Aí ele estava dando já oferta. E maintenant, après qu'on a la purifié. Depois de ser purifié. Quand a zongi, a zoloba, ndenga za inandenga komi. Aí ele voltou a explicar conforme que ele é. E maintenant, conforme que ele se tornou. Accepte, je te prie, un présent de la part de ton serviteur. Era que se coio. Aí disse agora. Locola na comi purifié. Como me tornei purificado? Eu canga maior receber a oferta. Tenha misericórdia de mim para receber a minha oferta. E logo eu tinha aí decisão. A causa da minha decisão, a causa da minha visto, ofrande. Que ele viveu, que está lhe levar para dar a oferta. Nandimi. Eu aceitei. As opensa até ofrande, pô, baninha, ba pensa de ofrande. Ele não está dar a oferta porque os outros também deram a oferta. Te, as opensa ofrande. Ele está dar a oferta. Pô, nandimi. Porque ele aceitou. Ou, baie, bisakingai. Ou, porque ele aceitou. Ou, profeta, lobi. As palavras ditas. Eza, yango. As palavras ditas. Na tica, lhe sustentei na etana zalati. Eu não estou mais no estado que eu cheguei com ele aqui agora. Logo, me tornei como estou. Purificado. Presente na ganhamos. E agora está aqui, estou aqui. Valeu, será a valer de profeta. Oyebi, o lingite é o profeta Bachola. Yo. E o profeta, você que é o pessoal. Eu moçari Bachola. Yo. Ao servo, você não quer passar zombado. Na minute, Wana. Naquele momento. Ao que não oyebi sabatute. Oyo, a senguinha, a purifiem après a senguinha. Isso aqui me pediu depois de. Valéria, profeta, yango, Wana. O valor da profeta é este. A salam sala. Deve trabalhar primeiro. A purifiem ba lepre. Purificar os leprosos. Ba lepre na decisão, ba kozoa. Na decisão que yango tombola nzambe, Wana. De exaltar este Deus. De ba koya na presa. Ele vai entrar. Presa, Wana, exali sans chagrin. E presente. Oh, amém, igreja. Presa, Wana, exali sans chagrin. E. Sem dor. Se alguém na jota é bom, eu muito aí na cheneta tinha. Se alguém, conforme estou pregando assim, trazer que é o fio. Aí a tinha na missa na bino. E na vossa presença me colocar. Lobby o mano na latiango. Amanhã você vai me ver. Essa sem chagrin. Pona sengi ete. Porque eu não pedi. Pona nini olá te lango kuna. Porque você vai usar. Pona senga aqui. Porque pediste. Mano, cheneta eu engamo tu na zaga na gona kingo. Na zaga na gona kingo. Lango tu gudan na profeta lobby. Zamba tindinga. Cheneta o ana kaka cheneta o ana kaka. Pola te lango e for samba. Para você. Oh amém. Oh. Oh, esse é o Zola Nanga. Amém. Ele é botar Nanga e Martin José é o Nanga Sony. Tá lá com tu.
Talangai, il faut samba. Est-ce que Bozo Landanga? C'est ça la valeur du prophète. C'est la valeur d'un prophète. Mais il y a un présent à lèpre. Et vous recevez quoi lèpre? Il y a un peu de lèpre. Il dit que c'est une lèpre. Et comme lèpre, vous allez à lèpre, vous allez à l'Italie. Mais il y a un peu de purifié. Mais comme elle déjà Bible le dit non c'est ali pire na moto ya za rien n'est pire na moto ya za suyé na de pour absolu je moto ya za suyé a peso e loco absolu il faut kemba tu dois algo você vai sofrer il faut kemba vai sofrer moto ya za suyé ngana za e loco na ye pour você receber algo dele e a bigite ele será que não se ainda se ele se bom friend e papa esteiro na basenga inga maladie se ele cagate. Non terminons, mais nous allons perguntar à elle. Zambé à Pambola Bisso. Amen. Prophétie. La prophétie. Relation, relation. Relation égale victoire. Relation avec Dieu égale victoire. Les relations égale défaite. La décision égale. C'est l'engagement. Engagement. La décision, c'est un engagement. Et engagement. Égal. Égal. Égal engagement. C'est l'engagement personnel. Un engagement individuel. Relation. Il faut être à la personne. Décision égale relation personnelle égale engagement personnel. Yo moko ko sala relation ayo na Nzambe. Relation po ozwa des etinda yo sala decision. Awa pa vosse. Veve wana ezate. Ezate ba voisin bazo ba s'engager. Et non ka wa ka ozwa decision. Nazo reconnaître ngai mutu na vivre makamba. Et elle ga reconnaître eu ki vive as coisas. Decision est personnelle. Decision est personnelle. Relation, il faut être à la personnelle. Pour décision, il faut être à la personnelle. Pour engagement, il faut être à la personnelle. Na côté, na kamona moni na côté. Eu me mergulhei as coisas que eu vivi. Eu me mergulhei. Exatamente, moi, c'est na moni. E nem que a minha esposa que vive. Você vai associar a moni a moi? Tu não deve se associar com a mulher, não. E se ele o sangue? Oh, terminou aí de você. Oh, fica chorando. Olha, a reconhecer, Isaio. Minha decisão, bolinho, vou na moi. A decisão você que toma relação com a mulher. Relação, você fazer com a mulher. Relação é mesmo a vitória. Relação leva à vitória. Relação personal. É relação pessoal. De l'homme avec son Dieu. E do homem com seu Deus. Essa relação personal. Relação muito na Nzambe na ye. Homem com seu Deus. Tango moni makambo Nzambe sali. Quando você vê as decisão coisas que Deus operou, personal. A decisão é individual. Decisão é ali engagement ya muto na Nzambe na ye. Decisão é engajamento personal com seu Deus. É individual. Essa é diferente de Josué 24:15. É diferente com Josué 24:15. Craignez l'Éternel. O teme Deus. E servir-lhe avec integrité e avec fidélité. E Senhor com integridade e com fidelidade. Bossa lá logo lá batata na binote. Não faça como vossos pais. Après vou bimisa bango na boumbo. E pode estirar lá na escravidão. Vai ser ali na banzambe mosus. Ele se liara com Yango Nzambe sili sabango. E Deus exterminou. Verset 15. E no versículo 15. E se vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel. Se vocês não acharam bom de servir Deus. Choisissez qui vous million, voulez servir. Escolhez quem que vocês querem servir. Ou les dieux. Les dieux que vos pères ont servi oh, au-delà du fleuve. Oh, c'est Deus que eu vou. Les dieux des Amoréens. Deus de Amoréan. Mais moi. Mas eu. Et ma maison. E eu com a minha casa. Nous servirons l'Éternel. Serviremos ao Senhor. Balobi relation wana. Aquela relação. Décision wana. Aquela decisão. Eza malamu te. Não é muito muito bom. Eza malamu te. Não é muito muito bom. Yo papa a eu decision. Pa, pai tomou a decisão. Ela quis usar na relação na Nzambe. Significa ter relação com Deus. Yango nego sunga na bana na yo. Pode ajudar com teus filhos. Mas só que eu uso engajamento. Ngai nanda com ngai. Ezana engajamento. Mensagem mo ko bateri biso na Peniel. E tem uma mensagem que nos prega lá na igreja Peniel.
Ele acabou a decisão hoje. A seca do assunto de decisão. Coisa lá tem ngai bana yangai. Quer dizer que meus filhos. Ngai mwasi yangai. Eu, minha esposa. Ngai mobali nangai. Eu, meu esposo. Ngai nandaku nangai. Eu na minha pra casa. A decisão wana. Esse é o tipo de decisão. A decisão folo wana. Essa é decisão louca. Nós e ma maison nous servirons l'Éternel. Eu com a minha casa serviremos ao Senhor. Só que bakuti yo. Se te encontrar. Nandaku na yo. Na sua casa. Você sempre é discussão. Mas eu publiei desde. Mas já publicaste. Moi e ma maison. Eu com a minha casa. Se eu lobby, moi e ma maison. Se tu falar, eu com a minha casa. Ba pasteur, tu ruana bater a bisson, zamba loba bom. Os pastores, atenção, tão bozote. Cuidado se você pregar. Mino no zelo com a banana na gaita. Você não sabe com meus filhos. Tango, inimigo ali na bongo. Quando inimigo não gosta assim. Ba ocuta banana, eu uso peça modelo. Vai encontrar os filhos, você tá andando tipo o monstro com modelo. Ba zoto mogela yo. Eu danço, que danço, nigga, eu tirar contra você. Hello, já zam de mim, a como é a penhel isso. Ah, elogi. Agora o crente da igreja Peniel. Agora ele sou a Peniel. Agora mais da igreja. Ah, o azali suco na te ondire. Agora tipo não. Ah, tu evite azar ya cana. Agora minha cana. Não subem estar na igreja. A repetição ya. Agora tá tipo na igreja cana. Azar e para cana de azo sala. Música nini mabenga. Eza nini? Tá fazendo. Papa. Concerto. Hein? Clipe, o concerto. Ah, o azali suco ya. Ya Peniel était. Aqui já não é mais. Ah, o pastor Yava bete maboko em tocar na Zui. Pastor Yava já aplaudiu. Eu consegui já músico na igreja. Nadia na bi oyo soki okuti ndenge ya gange la kangai. E disi ese você encontra. Na kuta yena makango, na kuta makango na porte. Tô esperar Elias. Tô esperar aqui casa do quem? Morada. Tô esperar Elias. Oh, não, você é Elias. Você sabe aqui casa do quem? Do pastor. Você sabe. Oh, sabe. Agora pare do pastor, nada fazer pegada. Ele vai, sai, sai, vamos. Bima, Bima. Vai. Vai. Vai buscar transporte, vai na tua casa. Quem anda com nós? Na butu tangwa, ye mwasi wana keko benga. Quando tua mãe me choto. Foi ligar. Porque a mamãe não é bem ganingai. Na buto aí, bateria elogi, me louva a zolia. Chegou aí, ele se tá mandando elogi. A elogi. Awa, naku nino zobe mamãe vai ficar. Que casa você tá trazendo na morada aqui? Nós não estamos falando aqui deja. Você conhece elogi, tem em cama? Tem. Elogi, azan beto, azan ango. Você tem que se comportar. Logo lá se comportar, logo lá muito é tangate. Yo, os outros se portem, logo lá muito. Na banda do Emissa, papa na Bié. Tango na banda ok, nevana elogia zão. Tango na banda ok, na igreja, na cuta aí muito na cea, na bengani, toque na etina paragem. Embaixo da aqui embaixo do teto, aqui, lixo teto, fomos lixo teto lá. Quando era muito. Sobe, no carro. Papa na bolsa aqui. Papa, esquece de te falar. Eu é elogi. Elogi. Você anda se comportar como? E não você comportar como ninguém nini. Logo lá bato. Tá na tela, logo lá tu é milhão na zanga. Que pessoas que não que conhece a palavra de Deus, como pessoas que não estudar. Amém. Amém. Relation avec Dieu, c'est un engagement personnel. Relation con Dieu. Est-ce que vous avez un message? C'est bon. Et ainsi. Moi et ma maison, on a papa ici. Na ndenge ya papa. Au second. Eh bien, ndenge ngana za. Conforme que au. Tolio na pesa ka bana na mwasi na nga. Ba tu nyonso bazana sima ya. Ya lobi ma bete. Na réalité loko ayebi yango wana. A cause que le papa même moi. Mais soki ba kuti yo na maître éloge. Tu conta ko éloge. O koti mai. Oh, esse vos olanda. Engagement ba tu mi balete. Engagement non peut être de toi. Mon tema yango ya mobali yango yebi yango. Porque o coração do marido você não conhece muito. Bino boyo kite. Você não vira. Soki ba lobi moi et ma maison. Si falan que eu com a minha casa. Ba tiye biso na Daniel 6. Esika. Daniel 6. Muto azu ba vase. Aonde que o homem? Wana nyonso se ma maison. Os vasos. Isso tudo eu com a minha casa. Casa exa o contenir na ba tu na biloko. Casa que diz respeito que eu acho. E louco exo bomisa Belshazzar mwana Nebucodonosor exate poa melagi masanga exate poa zwagi makango
Papa n'a pas confié mon toit à Pessin en bon $100. Non, Zalakate, Zalakate, Yamana, contribution à un avion. Non, Tina, tombe combien? Bausala, tombe, soyez Bausala, soyez Nino, à combien? $400. Eh, Bobongis, à Bobongis. Même si papa n'a pas $100, on a Zoluka. Ma petite frère, n'habite pas, n'a pas de sang. Mino, botia, pé de sang. Botia, Nazo, matin, à pont et à cabine. Zambé, il est singaï. Zambé, mais loco. Ezako kunda mbongo po mtu akufi deja na munoko mwae ma maison na boka eu kwa mia kaza na cimetière ne sigo lale laka no cimetière a onde você costuma dormir est-ce que vous avez décision será que você vai tomar decisão ou vous avez décision va tomar decision pois ali engagement personnel porque o engajamento mbongo yango nzamba pesa ngako simba o dinheiro que deus me deu ezaya ngaite Na lobaka yanga ite. Okusuma dizer se. Na osala de 3 mois ta mili kina melaka yango te. Eu posso fazer 2, 3 meses. Me mbongo na zana ngo. Mas dinheiro. Osombi ata ba kasha ya mili. Ata kombi mena osomba te. Mas kasha, mas não vou comprar. Po mbongo eza mbongo ya bato. O dinheiro é. Eza yanga ite. E nem o meu dinheiro. Kolo nango. O seu dono. Chegou lobi mwa ema maison. Se falar eu com a minha casa. Me mbongo. Mas o dinheiro. Yango yo sala kana ngo soki nini wana. Okay, osali boye. Tombo yo changer yango. O sala ba makambo mena munoko mwa ema maison. Nous servirons l'Éternel. Com a minha casa serviremos ao Senhor. Ba vase, ba instantile. Mémoire na yo, misu na yo, makolo na yo. Oke na kana banzela nini, maboko na yo, esimba ka nini. Mutu na yo, soki olali. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Somente na sua boca, eu com a minha casa serviremos ao Senhor. Que eu vivre a ilusão. Não vive a ilusão. Est-ce que está na nível Ana? E será porque ou compreende? Ah, entender que decisão é zé batu e belete. Macanisso na banana, os apô na moa, banana ngai, bagoza la boye. Zoga e zangai te. Na lobaga mabe. Ou na banana o canisa. Mobali na ngai, zala boye, zé angote. Ou na loba, pô, moa sinanga, pô na bande con angai. Zoga decisão. Il y a quoi abandonner ma relation et ça personnelle. Jamais des personnes n'ont besoin de décision. Il y a quoi qu'on a besoin de décision. Il y a quoi qu'on a besoin de décision. Il y a quoi qu'on a besoin de jamais qu'on s'angisse. Et là, on va se la prendre en gamme. On va se choisir en décision. Outra pessoa tomar decisão no meu devido lugar. Não. Decisão é igual trabalho. A decisão é igual ao trabalho. Colobete na sua decisão. De dizer que eu tomei a decisão. Il faut travailler. Tu deves trabalhar. Zambé. Senhor. Zambé na salami. Senhor, o que eu devo fazer? Macambo sali na vida. Zambé na... Balobi travail, travail. O que eu devo fazer? Il faut mental na yo, il faut travailler. Somente il faut mental e travailler. Il faut kemba, il faut kembi sa mental na yo. Esprit na yo. Il faut travailler. Eh, Zambé. Eh, Zambé. Macambo sali. Soki na zongeli lisusu na zamu tute na zanyama na zamu tute décision égale travail me oyo lobaka na munoko wana ko bana lelo na zui décision o travail raté esa yango te décision égale travail il faut travailler nzambe oyo olongoli ngana pasi boye nzambe oyo ese deus nzambe deus na pesa yo nini? Que você te dá? Ngai. Eu. Bambula e kolala. Muito tempo. Kotele misangai. Minha me fazer levantar. Ko pesa na mbongo. Me dá dinheiro. Nalia mbongo. Eh, vai comer dinheiro. Te. Não.
il faut na sala. Soki na zana mbongo na ngai. Na sala msala pona nzala. Na tonga temple. Na lala kana ngai nzala. Travail égale lutter. Trabalho é igual a lutar. Il faut lutter. Tu deve lutar. Décision égale travail. Oh, a decisão é igual a trabalhar. Só que eu sou trabalhar. Estava a trabalhar. Il faut lutter. Tu deve lutar. Pour bitumba e koya. Porque virá a luta. Jacob aqui a trabalhar. O Jacob foi trabalhando. Pour changer de combo. Para lhe mudar de nome. Ngai na kolite na nzambe. Eu vou lutar com Deus. Kino na kolonga. Até quando eu vou Kino go benir ngai. Até quando você vai me abençoar. Lite tongo na mona na tongo te. Eu não posso ver. Na mona na tongo te ngai pena go tika yo te. Kino go changer na kombo. Eu também não vou te deixar até quando você Kino go changer na kombo. E até que você vai me dar outro nome. Kino go changer na kombo. Até quando você vai me trocar de nome. Trabalho. Trabalho. Egalite. Trabalhar é igual lutar. Tudo bem, Neko Dani? Vamos chamar o irmão. Aí tem. Aí tem. Colite, botar aqui moana é Salomão. O lutar o filho do Salomão. Aluba aqui. Ele diz. Tango ba envelopei é. Quando? Na bizagazaca. Quando ele rodeou com sacaias. Abana o lite. Ele estava lutar. Pô, abima. E o que é o passaí? Na lingue está hoje. Eu não quero esse mwana muke. Uma criança. Abana olite. Estava a lutar. Na bima na está hoje. Saí nesse estado. Awa batalisi. Aqui mostraram. Neko o babengi Dani azate. O irmão que é chamado de mal Dani. Que está tá presente. Cá. Batalisi é azaraga na mai. Mostrar que ele costuma viver dentro do mar. Azaraga na katia mai. Dentro do mar. Basiba longole deja elamba. Dani na graça divina. Já lhe tiraram a roupa, que dá ainda graça divina. Azai muito yasuga o pensa mbongo mkoloana. Era, ele era uma pessoa, a última pessoa de receber o dinheiro naquele dia. Zambe atalisa aqui. Deixa eu mostrar. Zambe atalisa ele no tongo. Deixa eu mostrar hoje de manhã. Azai na kati ya mai. Ele fica dentro da água. Na kati ya mai. Dentro da água. Ah, basiba longola e deja elamba likolo. Elamba. Já na camisa de cima. Azana maya litaka. Tá basiba bloka e deja na munoko. Já litapara já. Parti nyonso ya zolo respiration azoko kate. Não tá conseguindo respirar. Bazo talisa combien? Tá mocha. Quanto? Kozwa decision ezako travailler, ko travailler ezako lité. Igual a trabalhar, trabalhar é igual a lutar. Bazo talisa moto nini oya litaka po abima na etana e. Só aquele que costuma lutar para sair no seu estado. Ezandeko Dani wana. É aquele irmão Dani. Bakanga é déjà boi. Já lhe prenderam. Azo lité abima tá na mai. Tá para sair pelo menos que dentro da água assim que lhe colocaram. Azo cocate. Não tá conseguindo. Loco lá zolo mnoko bloque. Como a nariz, a boca tá bloqueada. Azo lité. Tá lutando. Pô abima, azo cocate. Para sair. Balobi bongo yo. Disse agora a você. Mwana Salomão, azo lité, mwana muke. A filha do lité, azo cocate. Tá chorar, tá lutar, não tá conseguindo. Dani azo lité abima na maia, longo lá e louco e bloqueia zolo na mnoko. Lá na azo água, cocate. Não tá conseguindo. Vai tirar água que lhe colocaram na boca. Balobi, e tu? Disse agora a você. Bongo yo. Agora a você. Ozo a decisão ali sanga. Se ela tomar a decisão comum em grupo. Da família. Da família. Mutuazo reconhece Zayo. Só que tá reconheces tu. Mas eu zoga decisão na moça na ngai na mobile na ngai. Eu com a minha mulher. Zoga decisão eu ngai na igreja na ngai. Eu com a minha igreja.
y a un de fait et un partage. Nous avons une décision. Et allons parcourir le monde. Et la relation est belle et belle à bénéficier. La relation est en train de bénéficier. Il y a un de fait et un de décision. Mais vous avez un de prophète et un de Bali. Qui nous couvre et comme. Até chegar à morte. Tango goloba, nzambe ne za nzambe comitai. Você vai falar que Deus que ele que é Deus e já vai ser tarde demais. Hoje a decisão trabalhar. Como a decisão será costuma trabalhar? Com trabalhar nzambe. A trabalhar. Só que na coma boye za pona boye. Nzambe só que na coma boye pona boye yo kanga mawa. Só que na coma boye mkolo ngoko tena ko zombi. Nzambe amona ndengo zoli. Est-ce que litaka? Je vais conforme você está lutando. Masumo na lingite. Masumo na lingite. Est-ce que litaka? Na prière ou bien na nini? Muto ya litaka analité. Analité a que ko implorer le Dieu des cieux. Non avec arrogance ni tant de hauteur. Ponzamba yebi. Apesi motema na ye. Deus te ajudou e ele entregou seu coração. Makambo umonye na vie. As coisas que tu vês na sua vida. Et tu na yozo a décision. Tu te leva para você tomar a decisão. Cause la lovite. Não espera amanhã. Lite lokola mwana ya Salomão. Luta como a filha do irmão Salomão. Lite lokola mwana ya grâce divine. Luta como o Dani da grâce divine. Ata bimite. Mais nzamba yebete azolite. Tika nzamba ya pambola biso.